Vengo de morena de los molinos de arriba. Vengo de morena de los molinos de arriba. Duermo con la molinera, yolé, yolé, yolé. No me cobra la maquila que vengo de moler morena. Vengo de moler morena de los molinos de abajo. Es la Periunda de los Molinos, un viejo arroyo muy humanizado. Extrae sus aguas del río Carrión, en el este de Poza, recogiendo también el agua de lluvias de su cuenca. Pasa por el término de Barrios de la Vega y Santa Laja de la Vega. En un trazado lineal y en una gran parte de su recorrido se le han adosado caminos por una o ambas márgenes, buena muestra de que ha sido canalizado. Después sigue por el este de Villaluenga de la Vega, llegando a San Martín del Obispo. Continúa por Quintanadiel de la Vega y Pedrosa. Pasa entre Bustillo de la Vega y Moslares, yendo hasta Albalá. Después a Villamoronta, por donde se canalizó el curso muy al este de esta población, continuando por las inmediaciones de Villotilla, la Abadía de Arriba y la Abadía de Abajo. Después va a Calzada y Torre, donde también ha sido desviado su curso al norte de la población. El arroyo de la Periunda de los Molinos apellida a las dos últimas poblaciones por las que discurre, Calzada de los Molinos y Torre de los Molinos, donde finalmente vuelve a verter sus aguas al río Carrión. Como la cuenca de la Periunda es muy llana, los molinos de agua estaban provistos de unas balsas en la parte anterior del molino, con el fin de acumular una mayor cantidad de agua para proporcionar un caudal más estable a la hora de moler. Estas balsas tenían una compuerta o aliviadero para derivar el agua por un lado del molino, en el caso de caudales irregulares debido a las lluvias copiosas o al deshielo de la nieve de la montaña, pues de lo contrario el molino no podía evacuar todo el caudal. Por otro lado, el molino tenía otra compuerta por la que habitualmente pasaba todo el agua del cauce y solamente se cerraba en todo o en parte para acumular agua en la balsa mencionada. En la época de riego, este era un inconveniente que enfrentaban los molineros con las comunidades de regantes, si no se hacía un uso racional de la retención del agua del cauce. Dependiendo de las turbinas que tuviera cada molino, podía haber una, dos o más compuertas que tenían la finalidad de aportar el caudal necesario de agua a las turbinas que movían la muela del molino. El caudal y la altura desde el cual caía el agua constituía la fuerza motriz necesaria para la molienda. La turbina es el elemento encargado de transformar la energía cinética del agua en energía mecánica, que transfiere mediante el eje a la muela del molino. El agua cae de la balsa por una tronera sobre las paletas de la turbina, que tiene una forma cóncava y una separación para evacuar el agua haciéndola girar. Diversos elementos se acoplan a la caída del agua sobre la turbina para aumentar su eficiencia. Este molino con dos muelas nos muestra en segundo plano el conjunto montado tal cual se usaba para moler. A la izquierda, el cajón donde se recogía la harina molida, que salía por el orificio superior del interior de las muelas. Estas estaban encofradas con madera para evitar accidentes y que el polvo de la harina se dispersara por el molino. Encima había una tolva donde se depositaba el grano a moler. Un primer plano nos muestra las dos muelas de las que se compone el molino despojadas del encofrado y con un sistema para extraer la de encima, con el fin de regenerar unos surcos o canales que las muelas tenían en una cara. Lógicamente las muelas se desgastan y ello acarreaba problemas a la harina al molerla. Aquí vemos la tolva que tenía un sistema para regular el caudal de la caída del grano, dado que los tamaños de los productos a molturar tenían diferentes tamaños, por ejemplo el trigo, el maíz u otras leguminosas empleadas para harina. En esta especie de desván podemos ver con más detalle el mecanismo de extracción de las muelas, un arco metálico para acoplar a la muela con un tornillo en la parte superior, que pasa por un madero sobre el cual va la tuerca,
con dos palancas acopladas para realizar la extracción con menor esfuerzo. El poste de sujeción vertical era giratorio para poder extraer las muelas de los dos molinos. Los molinos de agua o de aire son sistemas pioneros de la industria. Estos artefactos sustituyeron a los métodos manuales para molienda de cereales, leguminosas o tubérculos, incrementando considerablemente el volumen y la rapidez de la molienda. El declive de los molinos de agua comenzó con su sustitución por molinos eléctricos, más rápidos y cómodos. Posteriormente se produjo la invasión de los sistemas de motulación mediante molinos acoplados a la toma de fuerza de los tractores, dando definitivamente al traste con los vetustos molinos de agua. En la Vega de Saldaña y al amparo de la cuenca del río Carrión fueron muy populares los molinos de agua. El doctor en farmacia y boticario de Saldaña, don Aquilino Macho Tomé, un hombre polifacético, presidente de la Diputación Provincial de Palencia, escritor, numismático, investigador, escribió un libro titulado Reseña de los productos naturales y más especialmente de las plantas medicinales espontáneas en el Partido Judicial de Saldaña. Trabajo laureado con el Premio de la Farmacia Moderna en el concurso de 1892. Don Aquilino, en este libro, además de contarnos las propiedades de las plantas inventariadas por él en el Partido Judicial, aporta unos interesantes datos en el prólogo y el epílogo, datos históricos de la población del Partido Judicial. Referente a los molinos, he extraído los datos que figuran en el cuadro que se muestra. No están incluidos en esta lista los de calzada, tres conozco yo en la actualidad, aunque uno está en ruinas, y Torre, porque estas localidades estaban fuera del Partido Judicial de Saldaña. Todos estos molinos se ubicaban en el río Carrión, arroyo de la Perionda de los Molinos, Matazorita o en el arroyo nuevo de Lagunilla. En este vídeo solamente voy a presentar los molinos o las ruinas que aún están presentes en el arroyo de la Perionda de los Molinos, salvo alguna excepción. Los ríos, valles u otros agentes topográficos son tomados como apellidos de los nombres de los pueblos que se encuentran en su entorno. Del río Carrión, de la Vega, de los Molinos, de la Calzada o del Páramo son buenos ejemplos. Así, Calzada de los Molinos se ubica en la calzada o ruta jacobea y además junto al arroyo de los Molinos. Hace unas décadas que dejaron de utilizarse los molinos, pero aún podemos contemplar algunos de ellos en funcionamiento. La presión humana no solamente ha dado el traste con los molinos, sino también con la vegetación ribereña, la fauna ictícola, las aves y los cursos fluviales, que han sido continuamente modelados por el hombre, tanto para adecuarlos a la industria de la molienda como al regadío. La más que discutible planificación de las infraestructuras agrícolas llevadas a cabo por las concentraciones parcelarias, sin ningún tipo de criterio ecológico, y especialmente las canalizaciones de ríos y arroyos, han inutilizado algunos de los molinos que existieron en la Perionda, como es el caso de Villamoronta, Torre o Albalá. La conservación actual de los molinos es muy variopinta. Algunos de ellos se han remodelado como segunda vivienda, o se han construido edificaciones modernas. También se han transformado en viviendas rurales y les hay conservados tal cual, además de las ruinas o la total desaparición de otros. Vengo de Morena, de los molinos de arriba. Vengo de Morena, de los molinos de arriba. Duermo con la molinera, yolé, yolé, yolé. No me cobra la maquila que vengo de moler morena. Vengo de moler morena de los molinos de abajo.
Vengo de moler morena de los molinos de abajo. Duermo con la molinera, llore, llore, llore. No me cobra su trabajo, que vengo de moler morena. Vengo de moler morena de los molinos del medio. Vengo de moler morena de los molinos del medio. Duermo con la molinera, llore, llore, llore. No lo sabe el molinero, que vengo de moler morena. Vengo de moler morena de los molinos de arriba. Vengo de moler morena de los molinos de arriba. Duermo con la molinera, llore, llore, llore. No me cobra la maquila, que vengo de moler morena. Vengo de moler morena de los molinos de abajo. Vengo de moler morena de los molinos de abajo. Duermo con la molinera, llore, llore, llore. No me cobra su trabajo, que vengo de moler morena.